Tur dia, na algun lugá di e pais aki, míles di hende ta skucha e programa aki. Mi Dios bendishoná e glas ku awa aki. Pone mi Tata den e awa aki Bo poder. Ora nan ta bebe di e awa ku nan por haña forsa, sanidat i bida den e nòmber di Tata, Yiu i Spiritu Santu. Amèn. Sea na un palacio of na un cas humilde, semper tin un hende gritando pa yudansa. Anto esei tabata un traishon, un tristesa, un dolor, un humiyashon hopi grandi. Asta fis mi ta sinti di mi mes pa ta tin un partner asina. Pero, ya, hopi yoramentu, hopi tristesa, hopi golpi, hopi sla. Tabata tabata existi violencia domestico? Si, pastor, masha hopi mes. Te asta na mi mente tabata bin momentunan pa mi por a mat'é of mata mi mes bida ku mi yunan pa kaba ku e sufrimentu. Tur bo bida tabata un fierno, tòg? Fierno, pastor. Mi ta tin konfiansa mas den hende, den niun hende. Dilanti di asina tantu pensamentu negativo ta surgi un bos transmitiendo fe i bida. Meneer, Señora, e mesun Dios cu a obra na e bida di cada hende cu bo a wak awe, testimonionan, transformacionnan, sanidad, milagernan, e mesun Dios cu a toca e bida di nan tambe ke toca bo bida. Awor, kico nan a haci? Nan a tuma e decision di busca di Dios. Nan a sali for di cas y a bay na casa di Dios. Nos mester di bo yudansa. Pa medio di e antenanan aki nos por yega na tempu di salba un bida mas. Bira un proklamadó di e evangelio pa medio di bo donashon boluntario na e obra di Dios. Bo ta deseá na forma parti di e spònsernan di e obra di Dios? Bo por hasi bo donashon boluntario na e kuenta di MCB na Fundashon Iglesia Universal di Reino di Dios. Number di kuenta, 40 50 19 03. 4 0 5 0 1 9 0 3. Òf aserkando na e kas di Dios na Iglesia Universal di Reino di Dios, Kaya Industria Pariba number 32. Pa mas informashon yama nos na shete diesshete 91 80 òf via WhatsApp na shete ocho dos 33 dieskuater.